Wow, der hat gerade so eine Pistole auf mich gerichtet, der Wichser. Der Wichser, jetzt schießt mir gerade der Ball an. Wow, das Wetter ist gerade richtig geil. Endlich wieder mal Sonne. Heute Morgen hat es noch geregnet. Jetzt! Okay, erstens, ich sehe aus, wie wenn ich eine Glatze hätte. Habe ich aber nicht. Habe die Haare geschnitten. Seht ihr dann vielleicht in diesem Vlog irgendwann noch? Okay, ich zeige es einfach. Nein! Was hast du mit deinen Haaren gemacht? Du blöde Siech! Ich hoffe, es sieht nicht allzu schlimm aus, aber heute ist Mittwoch. Ein Donnerstag ist eigentlich. Du blöde Siech. Wir haben verlängertes Wochenende von Donnerstag bis Montag. Darum geht es ab nach Yakima. Yakima ist die Stadt, wo wir waren an Thanksgiving. Jetzt fahren wir dann los. Weißt du, was ich gestern gemacht habe? Ich habe ein iPhone 5C und das war so weiss und grusig gewesen. Da habe ich gedacht, hey, spray das doch matt schwarz an. Richtig nice sieht es jetzt aus. Playing in my favorite pretend where the fun ain't got no end. Playing in my favorite pretend where the fun ain't got no end. Playing in my favorite pretend where the fun ain't got no end. Oh, der eine Hund hat gerade gekotzt während dem Autofahren. Wunderschön, richtig geil. Alone again, need someone to numb the pain. Can't go home alone again, need someone to numb the pain. Can't go home alone again, need someone. Endlich da oben. Oh, die Sonne scheint und es ist warm, sogar mit dem T-Shirt. Muss ich alles bis Zeugs mal noch hier auspacken. Da habe ich ganz viele Zeugs in meinem Hut drin. Der ganze Scheiß, oder? Nehmen wir jetzt hier noch rein. Frisch angekommen, geil. Jetzt leben wir uns hier mal ein bisschen ein. Ich glaube, am Wochenende gehen wir noch shoppen. Richtig cool. So, es ist jetzt etwa um die 4 Uhr. Wir haben seit dem Morgen gar nichts mehr gegessen gehabt. Darum haben wir jetzt Hunger gekriegt. Und ja, jetzt gehen wir mal auf die Suche nach irgendeinem Restaurant oder so einem McDonald's oder irgend so etwas. Numb the pain. Playing in my favorite pretend where the fun ain't Geil, das Trottoir hört einfach auf da und wir wissen nicht, was machen. Yes, we're gonna cross the street. Wir müssen irgendwie da rüberkommen. Scheiße! Wir sind gestrandet auf dieser Seite, Mann. Okay, next car. Look at this. It's gonna be awesome. Look, this time, this time, this time. Oh. Putter, come on! After that white car. Putter, after that white car. Come here. Right now, it's good. Putter, you're good. Just run. Come on, there's no car coming. So eine Dumme. So eine Dumme. Der kann einfach über die Straße, aber macht's nicht. Wieso? Oh, verstand ich einfach nicht. The McPick with a quarter pounder and the Big Mac. Yes, please. How do you spell that? Thomas. Playing in my favorite pretend where the fun ain't Es wird einfach nicht grün. Wir warten hier jetzt etwa seit etwa 2 Minuten, 3 Minuten, 4 Minuten, 5 Minuten und es wird einfach nicht grün. Die Ampel ist nicht grün geworden und darum sind wir Bad Boys jetzt einfach über Rot gelaufen. Erzählt keinem, ist nie passiert, aber ja, ist jetzt halt einfach gesehen. So, wir sind jetzt zurück, jetzt geht's rein und dann geht's, glaub ich, gerade zur Nacht. Gerade zweimal hintereinander essen, juckt mich nicht. Ich habe nämlich sehr fest Hunger. Oh, guten Morgen miteinander. Er ist gerade aufgestanden. Müde. Wie sieben im Fall. Heute Abend gehen wir Rollschuhe fahren. Hey, noch nie gemacht in meinem ganzen Leben. Wird sicher hure spannend. So, es ist jetzt zu oben und ihr wundert euch sicher, wieso da kein Videomaterial vorhanden war. Das ist daran gelegen, dass ich am Mittag das Videomaterial angeschaut habe auf dem Kompi, habe meine SD-Karte, Speicherkarte einfach drinnen gelassen. Hammer. Nicht mitgenommen, wir sind einkaufen und all das Zeugs. Aber ja, es ist jetzt noch nicht so spät. Wir sind noch mal schnell heimgegangen. Jetzt gehen wir Rollerskaten. Habe ich noch nie gemacht. Ist anscheinend noch lustig. Und ja, jetzt gehen wir. Oh, where should I sit? In the back? Ich mach das erste Mal und es ist rutschig. What you say when you gonna let me know if you give a damn about me? 'Cause you got my hands tied in my defense. I always fall for confidence. Your compliments look good on me. Boah, ich bin so scheiße müde im Fall, das glaube ich gar nicht. Wir sind jetzt daheim angekommen. Aus dem Auto. Oh, und es ist noch kalt draussen, wir müssen einfach nur noch schlafen. Wie macht man das Auto zu? Ja, ich muss das Auto zumachen, Kopfdeckel. So, scheiße müde. Wir müssen einfach nur noch einschlafen. Hey, das Rollerskaten ist so viel cooler gewesen, als ich gedacht habe. Ich habe gedacht, es wird richtig reinschissen. Es ist so cool gewesen, ganz ehrlich. Kann man jetzt von mir aus jeden auslachen und sagen, dass sie Kind ist oder so. Das Airhockey, das mit dem Tisch, das ist auch noch geil gewesen. Hat zwar verloren gegen den Oberchampion, aber ja, juckt mich nicht. Und bevor ich das gespielt habe, ist so einer der Champion, hat gegen alle gespielt, der hat die ganze Zeit gewonnen, dann hat er mal verloren, hat einfach fluchen, mega rumschreien. Dann haben sie die Polizei angerufen, dann haben sie rausgeschossen, der Typ. Das ist richtig abgegangen, ich habe leider nicht gefilmt, weil ich die Kamera dort gerade nicht hatte. Aber ja, ist ein recht cooler Abend gewesen. Jetzt gehen wir schlafen. Gute Nacht. Oh. Guten Morgen, es ist etwa 9 Uhr. Ich bin gerade wirklich vor 5 Minuten gerade aufgestanden. Ich denke, das Wetter ist geil, aber es ist gar nicht so ultra. Ah, doch, ist es. Ah, die Sonne blendet mich. Jedenfalls haben wir überlegt, ich mache vielleicht ein bisschen Timelapse von der Sonne. Aber die ist jetzt schon ganz da oben, habe ich den Sonnenaufgang filmen, aber es ist 9 Uhr, also wird das nicht wirklich etwas. Mal schauen, was ich hier machen kann. Oh, heute gehen wir shoppen. Ah, jetzt bin ich neben etwas reingestanden. Bin eigentlich barfuß. Was war das gewesen? Killt me. So, wir gehen jetzt shoppen, aber ist in einer anderen Stadt mal. Ich glaube, 1,5 Stunden Autofahrt. Ja, okay, kann man machen. Und jetzt fahren wir los. Wir müssen schnell den anderen aus der Schule gehen, bei der Schule abholen. Der hat nämlich noch Training gehabt. Aber ich gehe jetzt gerade schon da rein. Hey, can you take that for a moment? Thanks. Wir sind angekommen hier. Jetzt gehen wir in die Mall dort vorne. Staying in my favorite tent where the fun ain't got no end. Staying in my favorite tent where the fun ain't got no end. Staying in my favorite tent where the fun ain't got no end. Can't come home alone again. Need someone to numb the pain. So, Leute, es ist fertig geshoppt. Jetzt geht's heim. Kleiner Zwischenstopp in einem anderen Laden. Was mache ich da eigentlich? Ich muss etwas anderes haben eigentlich. So, wir sind jetzt daheim angekommen. Es ist kalt, es regnet. Ich bin wieder mal richtig müde. Ah. Oh. Nicht schönes Wetter. So, es ist jetzt etwa um die 11 Uhr. Ich habe angefangen, genau das Video jetzt gerade zu schneiden. Der Anfang ist mir, glaube ich, recht geil gelungen. Und ja, jetzt gehe ich schlafen. Bis morgen. Guten Morgen oder eher guten Mittag. Ich weiss nicht genau, was für Zeit das ist. Aber heute gehen wir wieder heim. Zuerst gehen wir jetzt noch nicht zum Mittagessen. Und ja, jetzt spielen wir noch ein bisschen Football. Irgendwas, weiß auch noch nicht. Schickis. Es windet so hart. Macht was er will. Can't go home alone again. Need someone to numb the pain. Oh, wir müssen zurückgehen, wenn wir losfahren. So, wir sind jetzt daheim angekommen, es regnet. Grusiges Wetter, wie jeden Tag eigentlich, oder? Wir müssen schnell das Gartentürli aufmachen, dass das Auto rein kann. Ups. So, wir sind jetzt daheim angekommen. Endlich irgendwie 3,5 Stunden Autofahrt. Und ja, das heisst, der Vlog ist jetzt auch schon wieder vorbei. Bis zum nächsten Mal.